Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chaw mawˇ chaw kehˉ a shaꞈ 60 hk'awꞈ biˇ awˬ ve teˇ moˍ leh le peuˬ laˬ htaˇ, บัตรคนจน le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ maˇ cawˬ ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ naˉ, 10000 baꞈ ve maˇ g'a heꞈ ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ, nyiˇ pfuhˇ teˇ pfuhˇ le chaw mawˇ a shaꞈ 60 hk'awꞈ awˬ hk'oˆ ve แอปทางรัฐ awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน taˍ ve teˇ moˍ htaꞈ 10000 baꞈ ve le, neˉ hk'awꞈ paˇ awˬ suhˉ 1 ha pa le, 1 ha pa January ha pa 29 nyi g'uˇ suhˍ piˇ laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Chi htaꞈ pa taw le chaw mawˇ chaw kehˉ a shaꞈ 60 hk'awꞈ gaˬ-oˬ ve teˇ moˍ leh le 10000 baꞈ maˇ g'a caˇ heꞈ ve teˇ moˍ leh แอปทางรัฐ awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน taˍ peuˬ ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ law k'o, le nawˬ ve บัญชีธนาคาร หมายเลข le บัตรประจำตัวประชาชน htaꞈ พร้อมเพย์ caˇ leh, hpu baꞈ 10000 baꞈ ve law haꞈ yuˬ taˍ ceˇ mehˍ le. Chaw mawˇ le a shaꞈ 60 hk'awꞈ awˬ hk'oˆ ve teˇ moˍ, nyiˇ pfuhˇ teˇ pfuhˇ le 10000 baꞈ ve piˇ laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Le hk'a dehꞈ na mehˍ, chaw mawˇ a shaꞈ 60 hk'awꞈ ve teˇ moˍ leh le แอปทางรัฐ awˬ hk'aw lo le ลงทะเบียน taˍ peuˬ ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ ceh tiˉ mehˍ le. Hk'e te leh peuˬ laˇ htaˇ 10000 baꞈ g'a-oˬ ve law k'o, chi nyiˇ pfuhˇ teˇ pfuhˇ awˬ hk'aw lo 10000 baꞈ ve maˇ k'awꞈ g'a mehˍ. Teˇ hpaˍ k'o dawˇ ve le, peuˬ laˇ kaꞈ 10000 g'a-oˬ leh ngaˬ kaꞈ chaw mawˇ a shaꞈ 60 hk'awꞈ hk'oˆ gaˬ leh teˇ pawˆ 10000 k'awꞈ g'a ve ceˇ k'oˆ leh le, g'aˇ hteꞈ ha lehˬ chehˇ ve maˇ heˆ mehˍ le. Peuˬ laˇ htaˇ 10000 baꞈ g'a-oˬ k'o, chi nyiˇ pfuhˇ teˇ pfuhˇ chaw mawˇ a shaꞈ 60 hk'awꞈ hk'oˆ ve 10000 baꞈ k'awꞈ piˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ g'a le. Chaw mawˇ a shaꞈ 60 hk'awꞈ hk'oˆ ve teˇ moˍ le 10000 baꞈ maˇ g'a heꞈ ve teˇ hpaˍ nyiˇ pfuhˇ teˇ pfuhˇ awˬ hk'aw lo gaˬ la tuˬ ve neˉ hk'awꞈ suhˉ 1 ha pa, January ha pa le 1 ha pa 29 nyi g'uˇ suhˍ 10000 baꞈ ve teˇ pawˆ teˇ hpu teˇ diˬ le ธนาคาร บัญชี หมายเลข พร้อมเพย์ htaꞈ caˇ ve hk'aˇ suh teˇ pawˆ teˇ hpu baꞈ keu a laˇ tuˬ yoˬ ceˇ le. Hk'e k'o, chaw mawˇ teˇ hpaˍ geh awˬ g'a ga ha lehˬ laˇ ve yoˬ le. 10000 baꞈ le hk'awꞈ suhˉ ha suhˉ awˬ hk'aw lo laꞈ shawnˍ te leh g'a ve ceˇ le. Hk'e te leh teˇ hpaˍ le na nyi hkawˇ k'awꞈ cawˬ leh, na nyi gaˇ jaˇ leh law a ve naˉ le chaw mawˇ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ kaꞈ maˇ cawˬ leh แอปทางรัฐ awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ g'a ลงทะเบียน taˍ ve, yaꞈ hk'aˇ a shaꞈ law k'o 60 hk'awꞈ hk'oˆ gaˬ ve hpu 10000 baꞈ g'a tuˬ laˇ, maˇ g'a-oˬ laˇ hk'aˬ hk'e te tuˬ le k'oˆ leh le laiˉ g'aˇ na nyi hkawˇ hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve yoˬ. Cawˬ kaꞈ hk'a dehꞈ k'awꞈ na heˆ mehˍ. Chaw mawˇ a shaꞈ 60 hk'awꞈ hk'oˆ ve teˇ moˍ แอปทางรัฐ awˬ hk'aw lo maˇ g'a ลงทะเบียน taˍ ve teˇ moˍ law k'o, nyiˇ pfuhˇ teˇ pfuhˇ awˬ hk'aw lo maˇ g'a mehˍ le. Maˇ g'a k'o hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le k'oˆ k'o le, sa taˇ g'a k'awꞈ law na ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, chi le hk'awꞈ caˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ 1 ha pa January ha pa peuˬ hk'awꞈ nawˉ chaw mawˇ a le nyiˇ pfuhˇ teˇ pfuhˇ ve แอปทางรัฐ awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน taˍ ve chi teˇ hkui awˇ laˬ g'aˇ cawˬ ve ceˇ. Chi teˇ pfuhˇ aꞈ piˇ peuˬ aˉ law k'o le nawˬ hui teˇ hpaˍ a shaꞈ 60 hk'awꞈ hk'oˆ ve teˇ moˍ แอปทางรัฐ awˬ hk'aw lo maˇ g'a ลงทะเบียน leh le 10000 baꞈ maˇ g'a heꞈ ve teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ hpaw leh awˬ meh k'awꞈ keu tcuh laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o hk'aˬ teˇ nyi ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ kaꞈ le รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง hpawˇ yawˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ maˇ hto laˇ sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ le รัฐบาล kaꞈ le รัฐมนตรีกระทรวงการคลัง hpawˇ kaꞈ haˆ jiˬ daꞈ leh le chaw mawˇ 60 hk'awꞈ ve teˇ moˍ 10000 baꞈ maˇ g'a heꞈ ve teˇ hpaˍ แอปทางรัฐ awˬ hk'aw lo maˇ g'a ลงทะเบียน ve teˇ moˍ htaꞈ le hk'aˬ htaˆ piˇ tuˬ awˬ meh hk'aˬ htaˆ keu tcuh tuˬ ve chi teˇ hpaˍ le hk'awꞈ caˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ paoˉ hto laˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. A tcuhˉ lo a heꞈ le chaw mawˇ chaw kehˉ a shaꞈ 60 hk'awꞈ hk'oˆ ve teˇ moˍ naˉ le hk'aˬ htaˆ ลงทะเบียน tcuh laˇ tuˬ ve teˇ pawˆ hk'a dehꞈ k'awꞈ law na mehˍ le. แอปทางรัฐ awˬ hk'aw lo nyiˇ pfuhˇ teˇ pfuhˇ awˬ hk'aw lo maˇ g'a ลงทะเบียน taˍ ve chaw teˇ hpaˍ hk'e te leh teˇ hpaˍ k'awꞈ na nyi hkawˇ k'awꞈ cawˬ ve a loˬ le. Ngaˬ hui a shaꞈ 10 hk'awꞈ hk'awꞈ te leh 59 hk'awꞈ ve teˇ moˍ meh aˉ g'a ve le k'oˆ leh le na nyi hkawˇ kaꞈ hk'a biˇ k'awꞈ cawˬ ve. Chi teˇ moˍ aꞈ kaꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ le. Shehˆ pfuhˇ teˇ pfuhˇ awˬ hk'aw lo piˇ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o a shaꞈ 10 hk'awꞈ hk'awꞈ te leh le 59 hk'awꞈ ve teˇ moˍ แอปทางรัฐ awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน ve maˇ k'oˆ, ธนาคาร awˬ hk'aw lo hpaw leh ลงทะเบียน tcuh laˇ tuˬ ve chi teˇ hpaˍ lehˬ le, peuˬ laˇ htaˇ awˉ lawˉ teˇ pfuhˆ leh nyiˇ pfuhˆ teˇ pfuhˆ hk'e le, hpu 10000 baꞈ hpu to maˇ g'a ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ aˬ ma g'a tuˬ le k'oˆ k'o le เงินดิจิทัล le te piˇ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o mawˇ g'a pa ca ve naˉ le แอปทางรัฐ awˬ hk'aw lo กระเป๋าดิจิทัล wallet chi teˇ hpaˍ te peuˬ ceˇ. Oˇ hk'e htaˇ gaˬ k'o, hk'e k'o oˇ ve awˬ hk'aw lo g'a yehˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Piˇ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ, 10,000 baꞈ yoˬ naˉ, yaꞈ hk'aˇ hpu to maˇ heˆ le. เงินดิจิทัล te leh piˇ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Nehˉ hk'awꞈ paˇ awˬ le, awˬ ha pa taˍ leh hkawꞈ ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo haˆ gu peuˬ leh haˆ te peuˬ leh piˇ laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Piˇ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ le. Yaꞈ hk'aˇ piˇ laˇ ve maˇ shuˍ daꞈ ve naˉ le. Hk'e k'o chi kaꞈ hpu 10,000 baꞈ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn sha taˇ le yuˬ ve laˇ leh ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sha taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ.